Tuaj sib txaus rov qab pem tsev hnub no. Twb los txog no rov qab thaij lawm. Pem tsev na. Pem tsev pais no tos na. Txoj kev rov qab mus tsev ces mus no dua na. Rov qab nkag no nrad na. Tib neeg txawv teb chaws no, tej kev no tsim dua dig kiag. Kev no hauv mas tsis muaj yim kiag na. Hu hu, khi no hauv, khi heev dhau li os. Sawv. Kev phem tiag tiag. Kev no hauv puag nrad, pem qhov no puag nrad. Rov qab nqis los mus tsev, tsis dua dig kiag. Nqis los tau 600 mev no na. Tej roob tej hav no mas zoo kiag tiag. Muaj kab muaj nas muaj noog quaj, kho siab zuj zis xwb tej no. Noog coj li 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 los kuj muaj li. Phooj ywg lawv tseem nyob nrad na. Cov neeg tsov tom no mas yeej tsis tos yus li. Mus muab ncaws pob tw saib soj. Nej tsis tos li mas ncaws ne. Sab tiag tiag. No tseem los thaij duab. Yog, hais peb lo lus no ha. Tsis hais tus seb, yog no tsis tshua nyiam hais lus yog tom no. Ua li cas xwb hnub no? Kev rov qab los mus puas sab yog? Sab tiag tiag, thaum mus mas lawv qab, thaum los mas los ua ntej. Neeg mus tsis tau ces yuav tsum ua li koj thiaj li tau ntej os. Thaum mus mas mus lawv qab, thaum los los ua ntej xwb na. Rau qhov peb tsis tshua nyiam saib ntev na. Tom no muaj ib lub plawv ntxim tho noj qab kawg. Kev qhov no los mus nrad na. Pais, nej tsis pais ces kuv ua ntej ntag. Kuv maj maj mus tsev li os. Sov heev, cov no pob tais nkos tas li na. Nce roob mas qhov pob tais tsis nkos mas tsis hais li lawm ces. ສະບາຍດີ. Os yog, kev sib. Nqis rov qab, rov qab los txog tej chaw no dua lawm. Rov qab thaij duab no dua. Thaij tas tsis thaij ces nej thaij nej na. No sab dhau. Los tshuav ntog los. Sab tiag tiag. Khiav ceev tas tas.